كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Ikhwani fillah. Añára to duniyat beggún zaiyum boi. Allah tabaraka wa taala ye híyanor faisala gorí felaiyé. Beggún duniyar mazé zedún asé, كل شيء هالك إلا وجهه. Allah tabaraka wa taala baade duniyar mazé zedún mokoluk asé, beggún fana ói zaibo. Ikhwani fillah. Moutor fiyala beggúnottún fiya foribo, moutor fiyala beggúnottún há foribo. Allah tabaraka wa taala hoódde, ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Allah tabaraka wa taala añáráre hono somoi beci khér dibo, ar hono somoi añárar hañsé cór foóñsaibo. Eçé añáráttu ki goríyum? Añáráttun sobor gorá foribó. Khéiror maze yó sobor, córor maze yó sobor. Lekin ulama ókkole boyan gorédde, Al-Háfiz Ibn Rajab rahmatullahi alaihi tañí hoódde, zedún ciz añárar hañsé foóñsibó, من شر أو من خير, iín beggún fitna. Allaye añáráre emtihán gorédde. Zodi añárar hañsé khér foóñsedde óile, añáráttun cúkuriya gorá foribó. Zodi hóraf ciz foóñsedde óile, yián óile musibot foóñsedde óile, añáráttun sobor gorá foribó. Lekin yar baade hoódde, manúic ókkolottu zettór maze mal doulot beci óibo, yani فتنة السراء أشد من فتنة الضراء. Maincóttu neyamot foóñsile bóle fitna yián dhoóñr. Yián maincé sobor gorí no fare. Musibotor maze sobor gore, Allar ikká ruju. Zettór maze mal doulot beci óibo, cókti takot beci óibo, cúndor candor beci óibo, tuangor beci óibo, sobor hom gore. Abdurrahman ibne Auf radiyallahu anhu tañí boyan gorédde, بلينا بفتنة الضراء فصبرنا وبلينا بفتنة السراء فلم نصبر. Hoódde añáráre Allaye ektebar goijjé, kiliyare, honókkan musibot, au honókkan de asé, añárattún gom no lage de héndilla ham añárar hañsé foóñiccé. Sobor goijjí. Mal doulot beci diyé, tuangor óiye, cókti takot beci óiye, sobor gorí no fari. E hotálla baad ulamaye keram ókkole boyan gorédde, فتنة الضراء يصبر عليها البر والفاجر. البر والفاجر. ولا يصبر على فتنة السراء إلا صديق. Ibn Rajab rahmatullahi alaihi hoódde, zettór maze manúic ókkolottu musibot foóñse, yiánor maze bála manúic óileyo, hóraf manúic óileyo, beggúne ki gorí fare? Sobor gorí fare. Zettór maze neyamot beci óibo, إلا الصديق, Allar hás banda ókkol, ziíne de asé Siddikor lokob faiyé, itará sobor gorí fare de. Bái, yián hotá gán cúndor gorí fúinno. Añárattú zodi mal doulot beci óiye de óile, añárattú, añáráre Allaye cúndor candor beci banaiye de óile, añárattú elóm beci asé de óile, fuain cán beci asé de óile, tuangor óiye de óile, beca beci sobor gorá foribó, Kuran Córifor mofhúm mani buzíbolla kucíc gorá foribó. Agor zobanat tuangor ókkolor kissá haní iínoré beci zana foribó. Ar noóite gele musibotor maze bazi zaiyum boi, musibotot fori zaiyum boi. Héyal goijjó ni? Añárar hoduggúa manúic, añárar hoduggúa manúic gorib accíl, miskin accíl, Allah tabaraka wa taala ye hálot cúndor gorí felaiyé, kessú cúndor goijjé, dahá zadde tará age no goittó de ham ín gorér, age no fintó de lebas ín findér, age no hoitó de hotá ín ehón hoór, age no háito de ín hár, age no zaitó de zagar mazé zar. Age mosjid madrasa, ebadot, nomaz dua, bála hotá, waz nosiyot, inoré fosón goittó. Ehón hín homi giyé goi. Onorá héyal gorí só, nize óiti, arek báiye óiti. E hotálla bóliyaré, hámica nizor nofsóre añára torbiyot diyum, waz goríyum, nizor nofsóre nize waz goré de yián beca beci taasir ó, beci muassir. E hotálla añár hotá buzó de bái boináin. Onorá héyal goijjó, Allaye neemot diyé de yián loi fokór kibir no goijjó. Allaye neemot diyé de yián loiré Allar faisalar, Allar hókum ahkamor uldha no goijjó. Allah tabaraka wa taala neemotor cúkuriya goitto hoiyé, cúkuriya goille beci gorí dibo hoiyé. Aró beci goríbo, no goille, cúkuriya no goille neemot iyan zaibo goi, Allah aró no saza dibo hoiyé. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah tabaraka wa taala añárare húciyari diyé, zanai diyé. E hotálla báiyain, duniyar maze añárattú hámaká mora yó foribó, moribálla toiyari yó beggúnottú gora foribó. Hone hondilla gorí toiyari gorí, beggúne zar zar gún tete zani. Añí hondilla gorí moribálla toiyari gorír, moutor dhor añáttu hoddúr asé. Añáttu Allar ikká za foribó, Allah añáttu sual sal goríbo. Iínolla buli añáttu hoddúr toiyari asé. E sual sal iínor juabor hoddúr toiyari añí gorír, zar zar gún tete zani. Ekzon ar ekzonore kiyólla hoitam, ekzon ar ekzonore baze kiyólla ditam, ekzon ar ekzonor hórabir uzu kiyólla saitam, nizor iyanor uzukká beci sai, nizor iyanor uzu saidde óile añára beggúne zar zar bodi tete gom ói gile goi, guñça fara cánti ói zaibo goi, cánti ói zaibo goi. Guñça koumor bútore cánti aibo. Nizor uore nize thík gorí faridde óile. Ikhwani fillah, ayat ibár maze ekkán kéyal goijjó. Mofhum mani zeddúr boyan gorí faijjí, yiánor maze ekkán gorí kéyal goijjó. Óito fare onora añáttu beci buzíba, beci zaniba. Allah tabaraka wa taala ye añáre zeddúr buz diyé, kessú buz onorar hañsé nokol goillám. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.